A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Yesu Giduc se Njoux Ziouv, Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh, cingx bun Yesu dorh benx dauh baamh mienh, guangc jienv njang-laangc njiec baamh gen. Zuqc dingc daaih yiem ziepc nzaangc jaax, weic njoux lungh ndiev mienh nyei zuiz. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx Yesu. Yesu Giduc se Njoux Ziouv. Yesu daaih zuoqc mbuo, Yesu daaih njoux mbuo, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Baengh orn hnoi mienh muoz-doic, gengh nyei laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh bun qangx mbuo duqv daaih buangh doic benx naaiv baengh orn haic nyei ziangh hoc orqc. Se Ziouv Tin-Hungh nyei waac gengh nyei jaaix haic, nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen oix jiex nzengc, mv baac Ziouv Tin-Hungh nyei waac yietc liuz ziangh jienv. Nor hnangv naaiv mbuo longc ziangh hoc daaih hoqc Ziouv nyei waac, hiuv duqv Ziouv Yesu naaiv gengh nyei jaaix haic, weic zuqc naaiv se bun yietc liuz nyei maengc mbuo orqc. Nor naaiv deix camv naaiv mbuo gorngv taux naaiv Maako Sou 13 zaang liuz, mbuo lengc jeiv nyei gorngv taux nqa'haav laai wuov norm leiz-baaix dongh wuov Ziouv Yesu oix zuqc mingh ding daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax wuov. Ziouv Yesu hiuv duqv ninh nyei ziangh hoc zoqc jienv njiec, ninh longc qaqv nyei njaaux ninh nyei sai-gorx yaac njaaux mienh muoz-doic. Haaix dauh oix hiuv duqv Ziouv nyei jauv orqc, mienh muoz-doic, mbuo nyei maengc yaac gengh nyei nangv haic. Nor orqc, mbuo mv dungx nzauh gorngv mbuo mv duqv zoux haaix nyungc, mv baac bun mbuo nzauh gorngv mbuo maiv hiuv duqv Ziouv nyei waac, maiv hiuv duqv Ziouv. Weic zuqc gorngv mbuo maiv hiuv duqv Ziouv nor, maaih norm hnoi Ziouv yaac gorngv Ziouv maiv hiuv duqv mbuo nor, norm ziangh hoc nor mbuo nzauh aqv. Mbuo nyei norm sin zaangc daic njiec wuov za'naaic zaih jiex ndaangc, oix hiuv duqv Ziouv nyei jauv yaac zaih mi'aqv, mv haih duqv zipv Ziouv Yesu benx Njoux Ziouv aqv. Wuov norm leiz-baaix mbuo duqv gorngv taux gorngv se wuov hnangv haaix nor wuov sai-gorx mbuo a'hneiv haih buatc wuov buoqc zaangc biauv gengh nyei nzueic haic. Yie buatc mienh nyei biauv naaiv longc la'bieiv zoux daaih gengh nyei wuonv, gengh nyei nzueic haic. Mv baac Ziouv Yesu gorngv maaih norm hnoi nor, oix zuqc mietc, oix zuqc mbaang nzengc. Liuz dongh wuov norm buoqc zaangc Ziouv nyei biauv, dongh wuov I^saa^laa^en Mienh bungx hnyouv yiem naaic, maaih lamh hnamv yiem naaic, mangc naaic norm biauv gorngv Ziouv Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem naaic, ninh mbuo maiv zuqc gamh nziex haaix nyungc. Naaic se benx ninh mbuo nyei maaih lamh hnamv nyei dorngx. Mv baac Ziouv Yesu mbuox gorngv se maaih hnoi zuqc mietc hnangv naaic orqc, sai-gorx mbuo, Uv, hnangv nor naaiv maaih haaix nyungc a'leiz? Se mbuo laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh ih zanc orqc, norm leiz-baaix biauv maaih, mv baac mbuo se mbuo nyei sin zaangc se benx wuov Ziouv Tin-Hungh nyei leiz-baaix biauv. Mbuo se maaih Ziouv nyei Singx Lingh caux mbuo yiem nor orqc, mienh muoz-doic, naaiv aqv nor gengh nyei peix fuh haic. Naaiv se Ziouv Yesu zoux nyei gong nor, mbuo dauh dauh haih dingc hnyouv gorngv mbuo oix gan Ziouv. Mbuo gan Ziouv mbuo zuqc longc mbuo nyei hnyouv lorz Ziouv, longc nzengc mbuo nyei qaqv hnamv Ziouv orqc, ngaengv gaengh gaengh ziouc nqoi. Ziouv gorngv orqc, lorz ziouc buatc. Naaiv se gorngv taux Ziouv nyei guoqv aqv. Nor hnangv nor mbuo lomh nzoih daaih doqc yiem wuov Maako Sou 13 zaang. Wuov zanc mbuo gorngv yiem da'yietv mingh taux da'luoqc. Ih hnoi mbuo oix gorngv nyei borqv jienv naaiv mingh, mv baac yie tov doqc yiem da'faam mingh. Orqc, naaiv aqv nor wuov Ging-Sou gorngv, Yesu zueiz jienv ga'lanv mbong zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei doix-ngaanc wuov zanc, Bide, Yaagorpc, Yo^han caux An^ndaa^lun daaih bingx jienv naaic ninh, Tov mbuox yie mbuo oc, naaiv deix sic haaix zanc oix cuotv? Haaix deix sic dongh wuov Ziouv Yesu gorngv wuov orqc, mv deix la'bieiv ndongc naaiv nzueic, mv baac maaih hnoi nor zuqc mietc mbaang nzengc, maiv yietc kuaaiv aqv. Naaiv ninh nyei sai-gorx naaic, Tov mbuox yie mbuo oc, naaiv deix sic haaix zanc oix cuotv? Naaiv deix hieh zungv sic cuotv wuov zanc, maaih haaix nyungc jangx-hoc bun cing ziangh hoc taux? Nor, Ziouv Yesu bun nyungc zeiv buo nyungc orqc. Da'yietv wuov nyungc mbuo duqv gorngv nyei yiem naaiv, naaiv da'hmz gorngv, Yesu mbuox ninh mbuo, Oix zuqc faix fim, maiv dungx muangx haaix dauh nduov meih mbuo. Maaih mienh camv nyei oix longc yie nyei mbuox daaih gorngv, Yie dongh Giduc aqv. Ninh mbuo ziouc nduov mienh camv. Naaiv orqc mbuo duqv gorngv nyei, jiex daaih wuov nzunc waac mbuo gorngv naaiv se da'yietv Ziouv Yesu mbuox orqc gorngv se maaih jaav douc waac mienh cuotv daaih. Naaiv se benx jangx-hoc dongh wuov bun cing gorngv ziangh hoc oix taux aqv. Naaiv norm baamh gen oix zuqc mietc aqv, se maaih jaav leiz cuotv daaih liuz. Naaiv orqc ih hnoi nor mbuo oix mangc nyei se yiem wuov da'cietv mingh oc. Orqc naaiv gorngv, Meih mbuo haiz mienh mborqv domh jaax yaac haiz mborqv domh jaax nyei fienx wuov zanc, maiv dungx gamh nziex. Naaiv deix sic ndongc haaix zungv oix zuqc cuotv, mv baac setv mueiz nyei ziangh hoc maiv gaengh taux. Naaiv fingx caux wuov fingx oix mborqv jaax. Naaiv norm guoqv caux wuov norm guoqv yaac mborqv domh jaax. Maaih deix dorngx ndau dongz, aengx maaih domh huaang domh ngorc. Naaiv deix sic cuotv daaih bun cing setv mueiz nyei hnoi-nyieqc jiez gorn cuotv. Mv baac meih mbuo ganh oix zuqc faix fim. Mienh oix zorqv meih mbuo mingh sic dorngh. Yiem wuic dorngh ninh mbuo oix longc biaav-bin mborqv meih mbuo. Meih mbuo laaix yie yaac oix zuqc souv jienv zungx caux hungh diex nyei nza'hmien dorng jienv ninh mbuo zoux zorng-zengx. Kuv fienx oix zuqc zunh bun fingx-fingx mienh muangx. Setv mueiz nyei ziangh hoc cingx daaih taux. 11. Mienh zorqv meih mbuo dorh mingh sic dorngh wuov zanc, maiv dungx jaa-ndaangc nzauh oix zuqc hnangv haaix nor gorngv. Taux wuov zanc Tin-Hungh hnangv haaix nor bun meih mbuo gorngv, ziouc oix zuqc hnangv wuov nor gorngv. Weic zuqc maiv zeiz meih mbuo ganh hnamv cuotv daaih gorngv, se Singx Lingh bun meih mbuo gorngv. Muoz-doic oix zorqv muoz-doic jiu bun mienh daix. Die oix zorqv ninh nyei fu'jueiv jiu bun mienh daix. Fu'jueiv caux die yaac oix benx win, jiu bun mienh daix. Weic yie zuangx mienh oix nzorng meih mbuo, mv baac haaix dauh diev duqv taux daauh ziouc duqv njoux aqv. Dongh mbuo lomh nzoih nyei mangc naaiv Ging-Sou, mbuo lomh nzoih daux gaux ndaangc orqc. Ziouv aac, yie mbuo ceng yie mbuo Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv bun Ziouv nyei waac bun yie mbuo, weic bun yie mbuo haih hiuv duqv Ziouv, weic bun yie mbuo haih hiuv duqv naaiv norm baamh gen nyei jauv, hiuv duqv yie mbuo nyei maengc yiem haaix daaih, yiem weic haaix nyungc, weic haaix diuc maaih ziex nyungc kouv naanc nyei jauv cuotv daaih yiem naaiv baamh gen. Ziouv aac, yie mbuo nyei cong-mengh mv gaux, mv haih bieqc hnyouv Ziouv nyei waac. Cuotv liuz Ziouv nyei Singx Lingh porv mengh, cuotv liuz Ziouv koi yie mbuo nyei hnyouv, koi yie mbuo nyei norm. Nor ih hnoi tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh yie mbuo, koi yie mbuo nyei hnyouv, koi yie mbuo nyei norm, bun yie mbuo duqv haiz Ziouv nyei waac liuz za'gengh nyei bieqc hnyouv, liuz bun yie mbuo hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu camv jienv faaux. Laengz zingh Zaangc Diex, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Naaiv orqc, mienh muoz-doic mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Gorngv mbuo maiv hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nor, mbuo gamh nziex jienv yiem, haaix nyungc sic cuotv daaih yaac gamh nziex jienv, mbuo nyei maengc naaiv gengh nyei kouv haic. Ziouv Yesu daaih bungx nqoi mbuo orqc, liuz aengx maaih deix yaac buatc gorngv, Ov, sienx Ziouv zuqc diev kouv, ov, gamh nziex haic nor, mv sienx Ziouv aqv. Mv baac zungv corc gamh nziex jienv yiem nyei. Nor mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, mbuo hiuv duqv norm baamh gen naaiv gengh nyei nzueic haic. Mbuo mangc naaiv orqc, Ziouv Tin-Hungh ceix cuotv daaih naaiv, mbuo yiem m'zing mangc duqv buatc naaiv nzueic haic. Liuz tin-dorngh ni, tin-dorngh gauh nzueic naaiv. Hnangv naaiv orqc, mbuo gengh nyei laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mbuo yiem naaiv baamh gen dangh baav hnangv, mv baac mbuo yietc liuz nyei yiem se dongh wuov mbuo mingh yiem caux Ziouv tin-dorngh wuov. Ziouv Tin-Hungh mbuox mbuo gorngv naaiv baamh gen zuqc jiex nzengc, mbuo hnangv haaix nor mbuo buatc nor gorngv maaih ziex nyungc gamh nziex haic. Mv baac laengz zingh Ziouv, mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh, Ziouv maaih laengz ngaengc waac bun mbuo. Mbuo mangc yiem naaiv da'cietv nor gorngv taux maaih mborqv domh jaax nyei sic cuotv daaih. Nor sai-gorx naaic gaax Ziouv Yesu oix gorngv maaih haaix nyungc jangx-hoc oix cuotv daaih, dongh hiuv dingc gorngv se norm baamh gen oix mietc aqv, fai Ziouv Yesu aengx oix nzuonx daaih da'nyeic nzunc daaih zipv ninh nyei baeqc fingx wuov. Da'yietv Ziouv Yesu gorngv se maaih jaav douc waac mienh gengh nyei cuotv daaih maaih camv haic, cuotv daaih benx cin-cin hnyangx aqv, cuotv daaih aqv. Liuz aengx da'nyeic Ziouv Yesu gorngv nyei se maaih mborqv domh jaax. Nor mbuo haiz orqc, maaih mborqv domh jaax yaac camv haic. Yiem naaiv da'cietv gorngv se mbuo haiz mborqv domh jaax, maaih mborqv domh jaax yaac cuotv daaih jiex daaih aqv. Orqc, maaih mborqv jaax nyei jauv yaac cuotv daaih. Wuov ih jaax hnoi yaac maaih nyei, Russia caux wuov Ukraine ninh mbuo mborqv jaax, mv baac naaiv ih zanc naaiv ninh mbuo oix gorngv horpc jaax, dingc njiec mv zuqc mborqv jaax, mv baac mv gaengh hiuv gorngv ninh mbuo za'gengh nyei oix dingc nyei fai, weic zuqc orqc, mborqv jaax nyei jauv naaic dongh wuov dorh guoqv nyei wuov, ninh mbuo oix maaih hatc maaz hnangv naaiv orqc. Naaiv se benx wuov mienh oix maaih hatc maaz cingx daaih mborqv jaax lorz hatc maaz yiem naaiv baamh gen. Mbuo maiv hiuv duqv Ziouv yaac fih hnangv hnangv naaic nyei, mbuo lorz hatc maaz, mbuo oix gunv ganh dauh, gunv mbuo nyei fu'jueiv, gunv auv, gunv nqox nor orqc. Ziouv Yesu gorngv da'nyeic se oix maaih mborqv domh jaax. Laengz zingh Ziouv orqc. Ziouv gorngv, O, se gorngv mbuo haiz gorngv maaih fienx wuov zanc naaiv maiv dungx gamh nziex. Naaiv yiem da'cietv naaiv orqc, naaiv deix sic naaiv ndongc haaix yaac zuqc cuotv daaih, gamh nziex, gamh nziex yaac cuotv daaih, mv baac Ziouv mbuox mbuo gorngv maiv dungx gamh nziex. Orqc, maaih deix mbuo yietv haiz hungh jaa gorngv, O, oix tiuv leiz hnangv nor, mbuo zungv gamh nziex gauh zeiz fai? Naaiv gengh nyei orqc, yietv mborqv domh jaax naaic biauv yaac waaic nzengc, mbuo hmuangv doic zuqc ndortv, mbuo zuqc mingh yiem wuov lomc gengh nyei kouv haic, yaac mv gaengh duqv buangh jiex. Maaih deix mbuo buangh jiex nyei, yiem wuov jaax-zai guoqv, lengc jeiv yiem jaax-zai guoqv. Maaih deix yiem Meiv Guoqv wuov, ninh mbuo yaac buangh jiex dongh wuov guoqv mborqv jaax yaac gengh nyei kouv haic. Jiex daaih ih hnoi wuov yie mbeix buatc gorngv, O, maaih naaiv, yie yiem nyei dorngx zuqc mborqv jaax, yaac zuqc faaux cie, zuqc biaux. O, hnyouv sie, o, ga'sie mun, lorz dorngx jaiv buoz gengh nyei aqc gorn nor zungv nzauh nzengc. Jiez sin daaih gorngv, O Ziouv, laengz zingh Ziouv. Nor hnangv nor orqc, mbuo buatc fienx camv nyei ih jaax hnoi mbuo mangc orqc, buatc mborqv jaax nyei jauv naaiv, mienh oix zuqc biaux, biaux guangc jienv ninh mbuo nyei biauv mingh gengh nyei gamh nziex haic. Mienh mangc fienx orqc, maiv doic maaih mborqv jaax nyei jauv cuotv daaih, yietv haiz gengh nyei gamh nziex haic. Mv baac mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, Ziouv mbuox mbuo maiv dungx gamh nziex. Nyungc-nyungc naaiv se gorngv mbuo bungx hnyouv bun Ziouv, mbuo hiuv duqv Ziouv naaic, nyungc-nyungc cuotv daaih naaic mbuo maiv gamh nziex. Naaiv orqc, Ging-Sou gorngv jienv gorngv mbuo duqv haiz ciouv nyei sic, mborqv jaax nyei jauv, domh ngorc domh huaang nyei jauv cuotv daaih naaic, maiv haeqv zuqc mbuo, weic zuqc Ging-Sou mbuox jienv mbuo nyei aqv. Naaiv aqv, gorngv se naaiv deix sic ndongc haaix yaac zungv oix cuotv, mv baac Ging-Sou heuc mbuo maiv dungx gamh nziex, yaac aengx gorngv oix cuotv daaih. Mv baac setv mueiz nyei ziangh hoc maiv gaengh taux. Naaiv setv mueiz nyei ziangh hoc se dongh wuov naaiv baamh gen oix zuqc mietc wuov, mv gaengh taux. Ziouv mbuox orqc, mv baac hnangv haaix nor, gorngv jangx jiez gorn nyei setv mueiz nyei ziangh hoc hnangv. Weic haaix diuc? Weic zuqc bun mbuo hiuv gorngv naaiv baamh gen naaiv maaih mborqv domh jaax nyei jauv, maaih ciouv haic nyei sic, mv baac mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh. Tin-Hungh corc gunv jienv naaiv lungh ndiev nyei. Nyungc-nyungc haaix nyungc yaac maiv haih cuotv daaih, se gorngv Ziouv mv bun cuotv nor. Maaih ziex nzunc naaic mbuo buatc gorngv maaih mborqv jaax nyei jauv cuotv, fai maaih naanc zingh nyei jauv cuotv, buatc mienh hnamv doic gauh camv, maaih hnyouv korv-lienh nyei jauv gauh camv, liuz yaac maaih sienx Ziouv Tin-Hungh nyei jauv sienx fim yaac gauh henv. Nor orqc, weic naaiv orqc, mienh muoz-doic, mbuo mv dungx gamh nziex. Mbuo buatc naaiv deix sic, naaiv deix fienx cuotv daaih, mbuo mv dungx gamh nziex, bun mbuo sienx dingc Ziouv. Maiv daan wuov guoqv mborqv jaax hnangv. Da'betv gorngv se naaiv fingx caux wuov fingx yaac oix mborqv jaax liuz, wuov norm guoqv caux wuov norm guoqv yaac mborqv domh jaax liuz, aengx maaih haaix nor, aengx maaih ndau dongz, yaac aengx maaih domh huaang domh ngorc cuotv daaih. Liuz ih zanc maaih fai? Zeiz nyei orqc, maaih ndau dongz naaic aqv. Nor mbuo duqv haiz fienx, buatc fienx, zinh ndaangc mbuo mv maaih wuov mobile phone, mv haih jiu tong mangc baamh gen nyei jauv, mbuo mv nangc haiz. Orqc, mv baac ih zanc mbuo buatc gorngv se maaih ziex norm dorngx maaih ndau dongz. Lengc jeiv dongh Ziouv Yesu gorngv naaiv jiex mingh 40 hnyangx hnangv, yiem wuov Italy wuov maaih ndau dongz zoux waaic ninh mbuo wuov guoqv camv haic. Ih jaax hnoi mbuo yaac buatc orqc, ndau yietv dongz nor biauv ndongc haaix hlo mbaang nzengc biopv mienh. Mv deix jauv naaiv Ging-Sou gorngv oix cuotv daaih yaac maaih domh ngorc domh huaang, maaih ziex norm dorngx zuangx lai-hnaangx mv duqv, zuangx lai-hnaangx mv duqv weic zuqc maiv mbiungc. Liuz maaih deix dorngx yaac hnangv haaix nor maaih wuom yiemx, wuom camv jiex ndaangc mbuo yaac zuangx mv duqv. Nor za'naaic maaih ngorc nyei jauv cuotv daaih. Nor mienh muoz-doic mbuo, mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh naaic nyungc-nyungc dongh wuov mbuo qiemx nyei wuov Ziouv ganh liuc leiz bun. Nor maaih deix gorngv, hnangv naaiv weic haaix diuc mienh dongh wuov sienx Ziouv Tin-Hungh hnamv mienh mv baac zungv maiv wuom-longc? Maaih ziex norm dorngx nor maiv wuom-longc ndau nqaai, maiv lai-hnaangx nyanc, oix zuqc nyanc miev, nyanc gau miev, miev zungv maiv bun nyanc, oix zuqc daic weic maiv lai-hnaangx gaux. Naaiv se qiemx nyei jauv, mv baac weic haaix diuc Ziouv maiv ziux gaux? Nor orqc, mienh muoz-doic, zien-zien nor Ziouv oix mbuox mbuo nyei a'leiz gauh ndo naaic se mbuo maaih Ziouv Yesu, mbuo maaih nyungc-nyungc mi'aqv. Nyei a'leiz dongh wuov mbuo qiemx nyei, zien nyei qiemx nyei se Ziouv Yesu aqv. Mbuo duqv Ziouv Yesu, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv orqc, mienh muoz-doic, dongh mbuo, mbuo zien-zien nyei qiemx se Ziouv Yesu aqv. Ziouv Yesu yaac mbuox gorngv se mv deix jauv mborqv jaax nyei jauv, maaih ndau dongz, maaih ngorc nyei jauv cuotv daaih, naaiv bun cing gorngv se setv mueiz nyei hnoi-nyieqc naaic kuotv jangx jiez gorn cuotv hnangv. Ziouv nyei sai-gorx naaic weic zuqc ninh hiuv nyei gorngv se maaih norm hnoi oix zuqc mietc. Naaiv Ziouv nyei loz-ngaengc waac yaac gorngv camv nyei, gorngv taux tin-dorngh. Maaih deix mbuo kungx laaic duqv gorngv yiem wuov Laauc Yaangh Sou gorngv hnangv. Hnangv nor nor, yiem norm ziangh hoc naaiv loz-ngaengc waac maaih jienv mi'aqv nor, ninh mbuo haih bieqc hnyouv nyei. Mbuo laengz zingh Ziouv ih zanc mbuo yiem naaiv aengx maaih siang-ngaengc waac daaih naaiv bun mbuo gauh bieqc hnyouv. Naaiv mv baac mbuo oix zuqc hoqc wuov loz-ngaengc waac. Orqc, naaiv Ziouv gorngv taux naaiv deix jauv, naaiv kouv naanc nyei jauv oix jiex daaih naaiv, beiv bun buatc fangx hnangv haaix nor. M'sieqv dorn ninh mbuo oix yungz gu'nguaaz naaic hnangv haaix nor. Gu'nguaaz oix cuotv wuov zanc naaic, maiv haaix dauh gorngv njiec jienv hnangv a'hneiv gau nyei gu'nguaaz oix cuotv zanc nyei fai. M'sieqv dorn longc nzengc qaqv nauc orqc, mun haic nauc orqc. Mv baac hnangv nor, maaih dauh faix nyei maengc cuotv daaih, gu'nguaaz cuotv daaih benx siang-maengc. Weic haaix diuc naaiv deix ciouv haic nyei jauv, mborqv jaax nyei jauv, naaiv deix jauv cuotv daaih? Weic zuqc mbuo oix duqv siang-baamh gen, siang-Ye^lu^saa^lem, dongh wuov Ziouv Tin-Hungh gorngv wuov, se mbuo heuc tin-dorngh, dongh wuov maaih zuiz nyei dorngx wuov. Nor mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic naaiv gengh nyei orn mbuo nyei hnyouv. Hnangv naaiv orqc nor, mienh muoz-doic mbuo maiv hiuv duqv haaix norm hnoi Ziouv Yesu oix daaih. Mbuo zuqc yiem hnangv ih hnoi se benx nqa'haav laai nyei hnoi, bun mbuo longc nzengc mbuo nyei hnyouv hnamv Ziouv yaac hnamv ganh dauh orqc. Nor orqc, maiv daan mbuoqc naaiv deix jauv cuotv daaih hnangv, mv baac hnangv haaix nor da'juov aengx gorngv taux gorngv se, mv baac meih mbuo ganh oix zuqc faix fim, se Ziouv Yesu gorngv mbuox ninh nyei sai-gorx caux mbuo fih hnangv nyei, mbuo dongh wuov sienx Ziouv wuov mbuo benx Ziouv nyei sai-gorx. Maaih ziex nzunc mbuo hnamv daaih gorngv, yie sienx liuz Ziouv mv buangh zuqc kouv naanc, maiv zeiz orqc, mienh muoz-doic. Mbuo dauh dauh buangh zuqc nyei, maaih deix zungv sienx liuz aengx buangh gauh camv. Hnangv nor, Ziouv mbuox ninh nyei sai-gorx orqc gorngv se oix zuqc faix fim. Mienh oix zorqv meih mbuo mingh sic nyei dorngh, yiem wuov wuic dorngh wuov ninh mbuo oix longc biaav mborqv meih mbuo. Meih mbuo yaac laaix yie, yie oix zuqc souv jienv zungx caux wuov hungh diex nyei nza'hmien dorng jienv ninh mbuo zoux zorng-zengx. Ziouv Yesu ninh gorngv nyei, mbuox ninh nyei sai-gorx yaac gengh zien haic nyei. Ninh nyei sai-gorx 12 dauh, maaih dauh Yu^ndaa dongh wuov maaic Ziouv Yesu, nqa'haav ninh naeqc jaang daic mi'aqv. Ninh mv gan Ziouv aqv. Ninh haiz ninh zoux dorngc mv baac ninh mv daaih nyiemc zuiz, daaih tov zuiz goiv hnyouv, ninh za'naaic hoic ninh ganh daic mi'aqv. Nqa'haav ninh mbuo aengx ginv dauh bieqc daaih 12 dauh yaac oix maaih Baulo fin-saeng caux jienv. Orqc nor mbuo buatc gorngv yietc zungv naaiv deix sai-gorx naaic zuqc mienh hoic daic nzengc. Cuotv liuz dongh wuov Yo^han wuov, wuov dauh wuov ninh fiev Laauc Yaangh Sou wuov, mienh hoic ziex nzunc nyei, buov wuom mbueix daaih zorqv ninh dapv bieqc, mv baac ninh corc maaih maengc ziangh jienv nyei. Naaiv Ziouv Tin-Hungh liouh jienv ninh nyei maengc, ninh maaih dauh hnangv ninh gox daic nor. Maaih deix gorngv, O, maaih maengc ndaauv naaiv baamh gen naaiv gengh nyei maengc longx haic. Mv baac Baulo fin-saeng gorngv se gorngv ninh ginv duqv nor, ninh oix ginv daic. Yie hnamv gorngv se gorngv mbuo maengc nangv nyei nor, mbuo se maaih maengc longx, oix ganh longx Ziouv, daic weic Ziouv. Hnangv Yo^han dongh wuov tengx mienh juqc wuom nyei leiz wuov, yiem duqv 33 lengh hnyangx hnangv ninh daic mi'aqv, zuqc haav m'nqorngv daic weic Ziouv nyei kuv fienx. Mangc gaax naaiv ndaangc Ziouv Yesu gorngv naaiv zungv cuotv daaih aqv. Ziouv nyei douc waac mienh yaac zuqc mienh hoic jienv aqv nor, Ziouv mbuox ninh mbuo gorngv, Dongh naaiv aqv, sai-gorx aah, meih mbuo yaac zuqc souv jienv wuov zungx fai hungh jaa nyei dorngx zoux zorng-zengx. Nor mbuo buatc gorngv se Bide ninh yaac fih hnangv nyei orqc, Ste^fen souv jienv gorngv mbuox ninh mbuo gorngv taux Ziouv Yesu pa'nangh daaih nyei jauv oc. Mienh zipv mv duqv, ninh mbuo gorngv se naaiv se njaaux jaav leiz aqv, dorh mienh dorngc aqv, daix ninh mbuo. Mv baac deix zien leiz mv haih daic daaih taux mbuo ih hnoi daaih. Deix zien leiz daaih benx zien leiz naaiv ninh se yietc liuz nyei yiem. Nor daaih taux mbuo daaih, mbuo yaac sienx dingc gorngv se Ziouv Yesu daaih daic weic mbuo nyei zuiz liuz, mbuo yaac oix zuqc aengx gorngv bun mienh muoz-doic hiuv. Maiv gunv orqc maaih deix dorngx hungh jaa ninh mbuo maiv bun gorngv taux deix jauv, maiv bun gorngv taux sienx fim nyei jauv, maiv bun mienh sienx haaix nyungc kungx sienx hungh jaa hnangv, hungh jaa gunv jienv. Naaic nor gengh nyei kouv nyei, mv baac mbuo oix zuqc souv wuonv gorngv orqc. Nor Ziouv nyei sai-gorx Yaagorpc wuov dauh benx dauh dauh zuqc daix daic. Hnangv naaiv Ziouv Yesu yaac mbuox ndaangc ninh mbuo mi'aqv, heuc mbuo zuqc faix fim. Ziouv gengh nyei hnamv haic mbuo. Ninh hiuv duqv wuov ndaangc nyei jauv mbuo maiv hiuv. Ziouv mbuox mbuo zuqc sienx longx Ziouv. Naaiv Ziouv Yesu gorngv se mv deix sic naaiv cuotv daaih naaiv gorngv jangx jiez gorn wuov hnoi-nyieqc oix taux hnangv. Mv baac maaih yietc nyungc nyei se haaix nyungc? Da'ziepc gorngv, kuv fienx oix zuqc zunh bun fingx-fingx mienh muangx, setv mueiz nyei ziangh hoc cingx daaih taux. Nor mangc ga'naaiv, Ziouv Yesu ninh daaih daic weic mbuo. Ninh hnamv haic lungh ndiev mienh. Ninh oix fingx-fingx mienh duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo Iu-Mienh, mbuo caan-zeiv mienh muoz-doic, mbuo duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx naaiv mv gaengh lauh. Gaax Ziouv Yesu daaih 2000 lengh hnyangx aqv, mv baac kuv fienx daaih taux mbuo naaiv zungv 100 hnyangx hnangv, zungv mv gaengh lauh. Laengz zingh Ziouv, Ziouv ceix fuqv bun mbuo, mbuo maaih jiu-baang yiem Jaav-Zei Guoqv, yiem Taiv deic. Hnangv naaiv orqc, mienh muoz, bun mbuo gengh nyei zuqc longc nzengc qaqv hnamv Ziouv, zoux ei Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix. Liuz aengx zunh kuv fienx bun ganh fingx, orqc, longc mbuo nyei nyungc-nyungc dongh Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo wuov, mbuo nyei zinh nyaanh, mbuo nyei jaa-dingh jaa-dorngx, mbuo nyei qaqv daaih fu-sux Ziouv. Ziouv nyei hnyouv se oix bun fingx-fingx mienh duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx. Maiv zeiz gorngv ninh mbuo haiz liuz ninh mbuo zipv maaih gauh camv, maiv zipv maaih zoqc dauh zipv, se maiv benx haaix nyungc. Naaic ninh mbuo ganh ginv, orqc, maaih hnoi ninh mbuo mv haih guaix gorngv se yie mv duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx aqv. Ziouv se baengh fim nyei Ziouv. Yiem 11 Ziouv Yesu aengx gorngv se, mienh zorqv meih mbuo dorh mingh wuov sic dorngh wuov zanc nor yaac maiv dungx haaix nor nzauh gorngv se oix hnangv haaix nor gorngv, weic zuqc taux wuov zanc wuov Tin-Hungh ninh hnangv haaix nor bun mbuo gorngv, mbuo yaac oix hnangv wuov nor gorngv. Orqc, weic zuqc se mv zeiz mbuo ganh hnamv cuotv daaih, se Singx Lingh bun meih mbuo gorngv nor. Hnangv nor orqc, maaih deix mbuo gorngv, o, norm ziangh hoc yie gengh nyei gamh nziex haic, zuqc hungh jaa zorqv nor yie mv haih gorngv Ziouv nyei jauv aqv, zungv gorngv waac mv cuotv aqv. Ziouv mbuox gorngv mv dungx gamh nziex, mbuo mangc gaax Ziouv nyei sai-gorx orqc, ninh mbuo souv jienv yiem hungh jaa nyei nza'hmien, hnangv Baulo fin-saeng wuov, ninh yaac maiv gamh nziex, ninh gorngv nyei Ziouv Yesu nyei jauv, gorngv sienx fim nyei jauv gorngv duqv longx haic. Nor orqc, naaiv se Ziouv Tin-Hungh gorngv se weic zuqc Singx Lingh bun mbuo gorngv. Nor mbuo laengz zingh Ziouv, mbuo sienx liuz Ziouv, mbuo maaih Ziouv nyei Singx Lingh caux mbuo yiem, yiem mbuo nyei hnyouv. Naaiv se Ziouv bun qaqv mbuo. Qaqv se mv zeiz gorngv wuov sin zaangc nyei qaqv orqc, mv baac qaqv mbuo za'naaic mv gamh nziex aqv. Orqc, nor mienh muoz-doic, naaiv sienx Ziouv Tin-Hungh daaih bun Singx Lingh dorh naaiv gengh nyei longc jienv haic. Maiv gunv mbuo duqv zoux yungz daaih aqv, mbuo maaih jienv Singx Lingh aqv, mv baac yiem gorngv mbuo uix haaix nyungc nor orqc, uix mbuo ganh nyei hnyouv, uix mbuo ganh nyei apv eix fai gorngv mbuo uix mbuo ganh nyei apv eix nor, mbuo za'naaic maiv gan Singx Lingh, mbuo gan mbuo apv eix se kungx zuiz hnangv. Nqa'haav mbuo za'naaic hnangv nor zuqc daic weic mbuo maiv muangx Ziouv nyei jauv. Laengz zingh Ziouv naaiv, buatc gorngv se mbuo buangh kouv naanc nyei jauv, Ziouv oix dorh mbuo, Singx Lingh oix dorh mbuo, Singx Lingh oix njaaux mbuo hnangv haaix nor gorngv. Mv baac orqc nor, se gorngv mbuo mv hiuv duqv Ziouv nyei waac naaic gengh nyei aqc nyei. Mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac maah, se gorngv mbuo yietv buangh zuqc kouv naanc nor, Ziouv nyei waac daaih orn mbuo nyei hnyouv. Liuz mbuo jangx duqv, o, naaiv se Ziouv nyei waac. Naaiv Singx Lingh yaac porv mengh bun mbuo aengx bieqc hnyouv ndo jienv mingh. Mv zeiz gorngv mbuo zuqc zuov jienv, o, zuov mienh daaih zorqv yie. Mbuo laengz zingh Ziouv maaih ziex dauh mbuo mv zuqc buangh naaiv kang jauv, mv baac mbuo buangh nyei yiem hnoi-hnoi nyei. Maaih mienh mangc piex, maaih mienh mangc doqc, o, meih mbuo sienx Ziouv se maaih hngongx haic nyei mienh sienx Ziouv, jomc haic nyei mienh sienx Ziouv. Nor orqc, mbuo zuqc daux gaux gorngv mbuo zuqc hnangv haaix nor dau ninh mbuo. Ziouv Yesu ninh nyei hnyouv ninh hiuv nyei, ninh gengh korv-lienh haic, ninh hnamv haic mbuo. Ninh mbuox ninh sai-gorx zuqc faix fim oc. Maaih mienh zoux doqc, maiv daan gorngv mienh zoux doqc hnangv, mv baac hnangv haaix nor, 12 nor gorngv, muoz-doic oix zorqv muoz-doic jiu bun mienh daix. Die oix zorqv ninh nyei fu'jueiv jiu bun mienh daix. Fu'jueiv caux die maac yaac benx win jiu bun mienh daix. Maaih haaix nyungc a'leiz? O, maaih deix mbuo gorngv yie sienx Ziouv daaih nor hmuangv doic mv maaih hnyouv naanc zingh aqv, mv maaih nzaeng jaax. Mv baac o, sienx liuz Ziouv maaih nzaeng jaax nyei jauv gauh camv, maaih daic nyei jauv bieqc daaih. Nor mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh naaic, hmuangv doic naaic mv zeiz gorngv yietc dauh yietv sienx Ziouv naaiv yietc zungv sienx nzengc aqv, se maiv zeiz hnangv naaic. Yiem wuov gorqv-dauh ninh mbuo oix zuqc dingc hnyouv sienx Ziouv. Mbuo domh mienh sienx Ziouv, fu'jueiv ganh yaac oix zuqc dingc hnyouv sienx Ziouv. Hnangv nor orqc, mbuo nyei biauv nyuoz naaiv, Maaih dauh sienx, maaih dauh mv sienx. Maiv gunv ninh mbuo gorngv ninh mbuo mingh jiu-baang, mv baac mv zien-zien nyei sienx nor, za'naaic maaih da'hlauv nyei jauv, maaih nzaeng jaax nyei jauv, weic zuqc hnamv nyei jauv mv fih hnangv. Dongh wuov mbuo za'gengh nyei sienx Ziouv, za'gengh nyei duqv zoux yungz daaih nor, mbuo zuqc maaih noic nyei, yaac zuqc daux gaux weic ninh mbuo. Aqc nyei orqc, mv baac laengz zingh Ziouv, Ziouv ninh mbuox mbuo, mbuo maaih Ziouv caux mbuo yiem. Weic naaiv hnoi-hnoi mbuo qiemx zuqc Ziouv, mbuo daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh tengx. Orqc, laengz jeiv nyei se gorngv mbuo nyei hmuangv doic mv sienx Ziouv mv zeiz nor, mbuo gan jienv ninh mbuo mingh mi'aqv, mbuo mv duqv njoux aqv. Naaiv 13 naaiv ih hnoi mbuo gorngv nyei taux naaiv orqc, gorngv se Ziouv Yesu gorngv, Weic yie, se weic Ziouv Yesu, zuangx mienh oix nzorng meih mbuo, mv baac haaix dauh diev duqv taux daauh ziouc duqv njoux aqv. Naaiv aqv nor mbuo jangx jienv gorngv mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh naaic, mbuo mv zeiz gorngv mv buangh zuqc haaix nyungc sic, maaih deix mbuo zungv buangh gauh kouv. Mv baac mbuo hiuv nyei, mbuo buangh naaiv baamh gen naaiv, haaix dauh yaac zuqc buangh nyei, buangh kouv naanc, buangh baengc nyei jauv. Mv baac weic Ziouv mienh mangc piex mbuo nor, mbuo zuqc diev taux daauh. Mv zeiz gorngv, Ov, yie sienx Ziouv kouv haic, yie guangc Ziouv aqv. Weic mbuo mv bieqc hnyouv. Maaih deix yaac gorngv, Ov, yie sienx Ziouv ga'laaic duqv yie mv zuqc daix jai mingh sipv aqv, mv zuqc ndortv haaix nyungc aqv, yie zuqc fongc horc, ov, ziepc gouv zuqc fongc horc nor orqc. Mbuo bieqc hnyouv dorngc mi'aqv. Mbuo sienx Ziouv naaiv, Ziouv Yesu ninh njoux mbuo cuotv daaih, ninh longc ninh nyei nziaamv njoux mbuo cuotv daaih, maaih Singx Lingh yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Mbuo se benx Ziouv nyei singx dinc. Mbuo zoux nyei nyungc-nyungc naaiv se zoux weic Ziouv nyei. A'leiz naaiv mbuo buatc gorngv Ziouv Yesu gorngv haaix dauh diev duqv taux daauh, wuov dauh ziouc duqv njoux. Se da'yietv nyei a'leiz yaac maaih gorngv taux gorngv se mbuo diev taux daauh, dongh wuov mbuo maaih maengc yiem jienv naaiv, hnangv hnoi mbuo dangx qiex mbuo nyei sin zaangc maiv dongz aqv, daic aqv. Mbuo corc ziepc zuoqv nyei hnyouv sienx Ziouv nor, dauh ziouc duqv njoux. Mv zeiz gorngv se yie nyiemc zuiz nyei, yie sienx Ziouv mv baac yie mv hnangv sienx Ziouv nyei mienh. Maaih deix yaac mingh jiu-baang nyei, kungx mingh jiu-baang hnangv, maengc yaac maiv tiuv, aengx corc hemx mienh, hemx mienh henv gau aqv. Nor naaiv mbuo zuqc goiv hnyouv. Mbuo mv hiuv haaix hnoi mbuo daic. Naaiv yaac maaih a'leiz gorngv se dongh wuov Ziouv oix zoux ziangx ninh nyei gong naaiv aqv. Weic zuqc maaih deix sienx Ziouv nyei mienh wuov, ninh mbuo mv gaengh daic. Dongh Ziouv Yesu daaih wuov, da'nyeic nzunc ninh daaih zipv Ziouv nyei jiu-baang wuov, ninh mv gaengh njiec taux naaiv ndau. Ninh yiem wuov lungh sienx Ziouv nyei mienh, hnangv nor dongh mv gaengh daic nyei mienh, ninh mbuo sin zaangc liemh zeih tiuv duqv siang-sin. Dongh daic nyei mienh yaac duqv siang-sin caux Ziouv daaih. Mbuo laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mbuo sin zaangc yietv daic njiec naaiv nyei a'leiz se mbuo duqv mingh caux Ziouv yiem. Ziouv gorngv, Koi gaengh oc, a'hneiv haih duqv buatc meih bieqc biauv oc, bieqc biauv oc. Ziouv gorngv, O, meih se benx ziepc zuoqv nyei gong-mienh yiem naaiv lungh ndiev wuov, ziepc zuoqv nyei gorngv taux Ziouv nyei waac yiem weic Ziouv. Naaiv orqc nor mienh muoz-doic mbuo mv dungx kungx sienx Ziouv weic oix duqv faaux tin-dorngh hnangv, mv baac mbuo yiem weic Ziouv. Wuov norm hnoi mbuo duqv haiz Ziouv ceng nor, mbuo gengh nyei a'hneiv haih. Mv zeiz gorngv a'hneiv yie zoux longx, mv baac a'hneiv dongh wuov mbuo hnamv Ziouv, orqc mbuo zoux bun Ziouv a'hneiv. Nor mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec orqc nor, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo maiv dungx gamh nziex haaix nyungc sic cuotv daaih bungx dingc hnyouv sienx Ziouv lorz Ziouv nyei guoqv oc. Mbuo ziangh maengc maaih lauh oix jiex, oix zuqc hnamv mbuo oix hnangv haaix nor ziangh. Se gorngv ih hnoi benx mbuo nyei nqa'haav laai wuov norm hnoi, mbuo oix funx haaix nyungc benx jaaix jiex nyei, haaix nyungc maaih jaax-zinh yiem mbuo nyei maengc, nyungc-nyungc jiex jienv kungx zoux weic Tin-Hungh nyei yietc liuz yiem. Yie oix zunc dingc hnyouv gan Yesu, oix zipv jienv ganh nyei maengc maiv winh ganh, oix hnamv jienv ganh nyei ziepc nzaangc jaax, yaac gan jienv Ziouv Yesu mingh. Baamh gen kungx maaih i diuc jauv hnangv, jangx fai hepc Ziouv bun meih gan ginv yangh. Dorh mienh mingh zuqc mienh nyei jauv gengh jangx, mienh mingh duqv yietc liuz nyei maengc gengh hepc. Ziouv gengh ziangh bun mbuo maaih zunc zuqc daaih, buangh Ziouv siemv zuiz fai duqv